Sira live, komisáriu. Ami entrevista baibain de'it. Sira live, transmisaun direta. Komisáriu Henrique. Sin. Komisáriu Henrique, karik mais ou menus, ho hafoin de remata ita-nia mandatu, mais ou menus dezafiu no progresu karik. Mandatu mak remata, mas hanesan timoroan ita-nia responsabilidade ba rai ne'e seidauk remata. Na'in-rua sei nafatin ativu iha polísia. Kargu mak remata. Maibé sei nafatin hanesan membru Polísia Nasionál Timor-Leste. Sei nafatin hanesan timoroan. Ami na'in-rua prontu para atu kontribui saida de'it mak ami na'in-rua bele, tantu liuhusi komandante jerál, asumi komandante jerál foun, ba mós parte ne'ebé mak presiza ami na'in-rua nia tulun. Mas hakarak hatete katak limitasaun kapasidade ne'ebé mak ami. Ya, dala ruma ami la, durante ami-nia mandatu, ami la oferese buat di'ak ruma ne'ebé tuir ita-boot sira-nia hakarak, mas ami tenta implementa duni ita-nia programa sira. Tanba wainhira hetan nomeasaun, ita la'ós mai para atu ko'alia, mas ita prepara karik ita-nia programa. Tanba sá ita prepara ita-nia programa, dan ha'u komandante jerál, ho segundu komandante jerál, bá tenke hala'o duni programa ne'ebé mak ha'u-nia, ha'u la'ós bá para atu halo fali ema sira-nia programa. Tanba ne'e mak, wainhira hetan nomeasaun, ami na'in-rua bá kedas ita-nia programa sinku prioridade, ida maka servisu besik liu ba ita-nia komunidade, kooperasaun ho ita-nia parseiru sira, promosaun, ba mós rekrutamentu, melloramentu infraestrutura, servisu informátika teknolojia ninian, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ita konsege implementa buat ne'ebé maka ita halo, mas hanesan ha'u hatete katak ho limitasaun ne'ebé maka ita iha, ita halo ona buat balu, maibé buat barak sei iha hela komandante jerál foun, segundu komandante jerál foun, kontinua ba, tuir ita-boot na'in-rua nia programa. Se karik hanesan buat ne'ebé ami halo, ami halo ne'e mak di'ak, bele kontinua. Se sente ba katak dehan, oh, ba ami-nia mandatu, ida-ne'e la'ós sai hanesan prioridade. Lae, buat ida-ne'e depende ba ema ida-idak. Tanba se ita halo fali buat be ema seluk ninian ne'e, orsida la la'o ne'e ka lae. Ne'ebé ita mai duni ita-nia programa para atu nune'e simples, akompaña ho programa governu ninian, ho dezenvolvimentu rejionál globál ninian, ameasa rejionál globál nian, ameasa rai-laran nian, prepara ita-nia programa para atu nune'e ita implementa. Mas durante ami na'in-rua mandatu, ami la sente katak ami halo buat ida ke espesiál. Buat ne'ebé mak ami halo ne'e, ne'e tuir kbiit ne'ebé mak ami iha. Mas hanesan mós umanu, ami halo buat barak mós la loos, halo buat barak mós sala, i ami nafatin husu ba kolega sira, kolega na'in-rua, para atu nune'e, ida ne'ebé maka la loos, ami halo la loos, lalika kontinua. Ami halo la di'ak, lalika kontinua, mas ita buka para hadi'a, atu nune'e dezenvolve ita-nia instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi kontribui, hodi garante pás no estabilidade iha Timor-Leste, i mós bele kontribui ba iha seguransa rejionál, no mós seguransa globál nian. Tuir relatóriu index, peace, security index globál nian ne'e, agora Timor-Leste okupa iha 44 mundiál nian. Espera katak ho komandante jerál foun, ho segundu komandante jerál foun, halo programa di'ak liután, para atu nune'e ita bele tama mós iha númeru ne'ebé maka bele ki'ik liután. Komisáriu, Komisáriu Jerál, ami konfirma kona-ba Komandante Júlio Gama ne'e katak despaxu husi Komandante Jerál, maibé tuir informasaun katak despaxu ne'e katak husi Ministru Interiór mak haruka atu mai Komandante, Komandante Jerál mak hatún. Atu bele klarifika loos karik. Lae, agora ita-boot sira akompaña promosaun sira ba kotuk ne'e, ne'e ka lae? Promosaun, naran promosaun tranzitória. Se nivel ajente de'it mós be kompeténsia Ministru Interiór mak halo, saida tan mak ida be superiór. Ba tan sira dirijente. Ne'e ami na'in-rua iha kompeténsia saida? Ne'e despaxu husi Sua Exelénsia Ministru do Interiór ninian. Mak fó mai iha Komandu Jerál, i despaxu mai Komandante Jerál, i Komandante Jerál orienta ba iha komisaun organizadora, atu nune'e organiza ita-nia membru sira ne'ebé mak naran tama lista ba promosaun ne'e, hodi prepara, hodi simu diviza. La'ós dehan despaxu komandante jerál nian katak António ka José ka ida-ne'e la sai ne'e, ne'e lae. Dokumentu ida-ne'e, ida-ne'e la'ós ita ko'alia be ibun, mas ne'e dokumentu be ofisiál ne'e, ne'e iha. Depois orsida ita bele fó ba para atu nune'e ita-boot sira hodi be akompaña. Se lae, ita iha ne'ebá ne'e, ne'e be ita play victim hela de'it, ne'e ka? Sin. Ema seluk, mas orsida dehan ne'e, ne'e komandante jerál, ha'u orgullu wainhira ha'u-nia membru sira sa'e diviza. Tanba ida-ne'e tanba programa ida be ita-nian, ne'e prioridade ita-nian. Ne'ebé ita orgullu wainhira ita-nia membru hotu-hotu sa'e. Mas ita-nia kolega ohin ita temi ne'e, ne'e tuir despaxu iha ne'ebá ne'e, ne'e la'ós katak nia la promove, maibé nia demoradu durante fulan 8. Tanba dokumentu ne'e ha'u mós lee. Mas hanesan ha'u hatete ne'e, ne'e se sente la satisfás, bele halo rekursu, bele hato'o pedidu ba iha Exelénsia Ministru para atu nune'e Ministru deside. Tanba ida-ne'e, horibainhira mak hato'o hela pedidu mai ami ka, mai ami-nia rua, agora mak hato'o hela pedidu ba Komandante Jerál, agora mak la halo buat ida tanba ne'e, ne'e despaxu Exelénsia Ministru ninian. Ne'e despaxu ne'e boot liu be kompeténsia Komandante Jerál ho Segundu Komandante Jerál ninian. Entaun Komisáriu, bele klarifika katak despaxu ne'e la'ós husi Komisáriu, maibé Ministru Interiór? Ne'e loos duni, la'ós despaxu Komandante Jerál ninian, despaxu husi Exelénsia Ministru do Interiór ninian. Entaun signifika interven polítika ne'e mak hodi. Ha'u la ko'alia kona-ba interven polítika, mas ida-ne'e kompeténsia Exelénsia Ministru ninian, mak Ministru mak hasai despaxu, ne'e la'ós kompeténsia Komandante Jerál, Segundu Komandante Jerál nian, hodi hasai despaxu para hodi be suspende fali ema ida, la iha. Mas ami-nia hakarak maka ne'e, ida-ne'e tama iha ami-nia programa, ita hakarak ema hotu-hotu promove. Exelénsia, Komisáriu, despaxu ne'e ba nia kazu ne'e saida? Iha ne'ebá ne'e la temi, ita la hatene. Mas ita lakohi para atu nune'e be ita tama ho buat prosesu be disiplinár sira, ita lakohi atu tama prosesu kriminál sira, ne'ebé mak la'ós be kompeténsia ita-nian para ita atu ko'alia. Mas ita hakarak hatete katak iha despaxu, hatete katak dehan ida-ne'e, ita-nia ofisiál ne'e, ne'e seidauk bele promovidu, seidauk bele promove, mas nia tama iha ida demoradu durante fulan 8. Komisáriu sente ofendidu ka lae bainhira ofisiál superiór ita-nian rasik lekar instituisaun ne'ebé ke ita komanda? Ba ha'u, ha'u hanesan ofisiál superiór, ha'u tenke buka hatene be ha'u-nia lei sira eziste iha PNTL. Para atu nune'e, ha'u ko'alia ne'e, ne'e tenke bazeia ba buat sira-ne'e. Pois, ha'u mós presiza atu ko'alia bazeia ba iha faktu sira. Ne'e ha'u nafatin fó hanoin ba membru PNTL sira hotu, wainhira ita atu ko'alia buat ruma, ita buka faktus, ita buka data, loos tiha maka ita foin ko'alia. Se lae, buat ne'ebé ita ko'alia ne'e, ne'e ema ne'ebé la hatene ne'e, ema be a favór tebes ita dehan tanba ita mak ko'alia boot liu, ita mak ko'alia maka'as liu. Mas ha'u hakarak hatete ba kolega sira, atu rezolve problema ema ida nian, atu rezolve problema sé nian de'it, média sei la rezolve problema ita-boot sira-nian. Mas se problema ne'e mak iha komandu, se problema ne'e mak iha ministériu, sei iha solusaun, sei iha dalan. Ne'ebé ita hotu-hotu aprende, tantu ami-nia rua mós aprende, foin mak iha serve iha polísia ne'e, ne'e tinan 26, depois ho idade ida be ha'u 54, 49, iha la faze ida be sei joven la sei aprende. Ne'ebé dala ruma ami la ko'alia barak, ema hatete dehan, oh, sira ta'uk ne'e sira ne'e. Mas wainhira ita ko'alia barak liután, em vez ita buka atu rezolve problema lae, ita kria tan fali problema. Ne'e mak ita lakohi atu uza média sosiál para atu nune'e ita ko'alia, ita simu malu iha ne'ebá. Mas ita hakarak para atu nune'e, se buat ruma la loos, ita la'o tuir koridór, kanál komandu ninian, para atu nune'e ita bele fó solusaun. Komisáriu Pedro, iha atu ita ohin remata ita-nia mandatu karik hanesan komisáriu. Hotu ona. Komisáriu. Hotu ona, hotu ona. Ami ne'e pakai pakote ida. Maibé, mais ou menus dezafiu hanesan komandante. Oke. Buat ida de'it, atu reforsa de'it ha'u-nia kolega komisáriu jerál. liuliu kona-ba hanesan promosaun ne'ebé maka hanesan foin daudauk ne'e. I kolega sira barak liu husi sosiedade sivíl ne'ebé maka halai tun sa'e, tun sa'e para atu mós be tau nia kanur-tuar mós iha hotu laran. Iha de oportunidade ne'e ha'u hakarak hatete ba maluk sira hotu katak membru hotu-hotu ne'ebé maka aman iha Polísia Nasionál Timor-Leste, nia mai para atu serví de'it ba povu no serví de'it ba rai ida-ne'e. Atu halo servisu tenke tuir lei ne'ebé maka iha. Karik maka ita hatene katak iha duni de problema, iha duni be nepotizmu, iha duni be, iha buat ruma ne'ebé maka la tuir la lei. Ita nu'udar polísia, ita treinadu, ita hatene katak nia prosesu ne'e ba ne'ebé. Nia prosesu ida maka ne'e. Ida, ó tenke hatama ba iha be, ita-nia ierarkia superiór ne'ebé maka iha para loke prosesu disiplinár hasoru nia, ida tan fila fali, ita bele ba iha Ministériu Públiku para hato'o keixa ba nia, para nia atu responsabilidade ba ninia hahalok ne'ebé maka nia halo ne'e. La'ós para ita atu halai fila fali ba iha média sosiál, atu difama fila fali ema nia personalidade, depois ba fila fali hatún fila fali huni instituisaun rasik ida-ne'e, ne'e ha'u hanoin katak Komandante Jerál foun, segundu Komandante Jerál foun, sira tenke tau matan ba ida-ne'e. Karik maka lakohi tau matan ida-ne'e, ha'u fiar katak ajente sira mós sei la respeita be jenerál sira iha polísia laran, iha mós iha koronél sira iha polísia laran, i mós sarjentu sira mós sei iha polísia laran, sei la hakru'uk ba sira tanba iha superiór ida ne'ebé maka iha problema, maibé la hatene dalan. La'ós ba tuir loloos ne'e nia halai ba Ministériu Públiku, ou ka nia bele ba PDAJ, ou bele mós nia bele ba KAK. Maibé la'ós hanesan be karau ita toba iha be tahu dodok nia laran, ita fodak halai mai naran kose de'it. Kose ba du'ut mós, kose ai-hun mós, kose ema ba saida maka iha oin mós ita kose naran kose hotu kedas. Ida-ne'e la loos. Tanba ita tenke hatene uluk katak ninia prosesu ne'e tenke hatene loloos. Agora hanesan nia prosesu be, hanesan foin daudauk iha be promosaun ninia. Nah, loos duni katak ne'ebá ne'e, promosaun ne'e programa prioridade ami na'in-rua komisáriu nian. Maibé kompeténsia kona-ba promosaun ne'e Ministériu Interiór foti tiha ona. Ne'ebé durante komesa husi promosaun komesa ajente to'o mai be ofisiál dirijente, ne'e ami na'in-rua nein kanur-tuar ida mós iha laran ne'e lae. Tanba sira forma komisaun ne'e, komisaun iha kedas ministériu ne'e. Sé mak prezidente komisaun ba iha promosaun ne'e, xefe gabinete, Exelénsia Ministru Interiór nian, señór Paulo Assis Belo, nia mak prezidente ne'ebá. Karik buat ruma, ita-boot sira bá husu ne'ebá. Ne'ebé labele dehan fila fali katak, mai fali dehan katak, oh, loron últimu dia tiha ona maka mai fali despaxu. Despaxu ida-ne'e ami simu iha dia 19, loraik tuku 3, loraik ida-ne'e mós ami telefone tun sa'e, tun sa'e mak ohin ha'u hetan ida-ne'e. Mas sé maka atu promose de'it, mas promosaun de'it, mas ami la hatene. Ami na'in-rua nunka hatene buat ida. Entaun iha ne'ebá, kuandu ne'ebá, Exelénsia Ministru Interiór ninia despaxu dirije ba iha Komandante Jerál, Komandante Jerál ninia despaxu para ba komisaun organizadora, buat liafuan rua de'it. Liafuan ida dehan katak komisaun organizadora organiza para atu impozisaun diviza ba ita-nia membru sira ne'ebé maka despaxu nia laran. Ida segundu nia no despaxu katak haree di'ak komisaun organizadora, haree didi'ak iha anexo 3, ne'ebá idade maka la hanesan. Pontu rua ne'e de'it. La iha tan fila fali katak ida-ne'e la demoradu, labele avansa, buat ne'e la iha. Ami kontente para sira atu boa sane, programa prioridade ami-nian ne'e, ami bá impede fila fali ami-nia kolega sira kona-ba saida nian. Ami hakarak katak sira hotu-hotu komesa ajente to'o iha superiór para atu promove duni. Tanba ne'e programa prioridade, inklui veteranus, ne'e programa prioridade para tenke promove duni. Ami labele impede ba sira. Ne'ebé kolega sira labele bá hanesan halai matan-delek. Hakarak katak la hakarak haree loloos. Wah, ya, haree ninia prosesu ne'e oinsá. Labele kose tun kose sa'e, pas ami-nia mandatu imi brani bá koko-te'ek. Karena ami-nia sei iha mandatu seidauk hotu, imi-nia prontu, prontu. Hotu tiha imi, ami nafatin ne'e. Ha'u Pedro Belo, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, sei la hakru'uk ba sé de'it, kuandu halo difamasaun hasoru ami na'in-rua. Ami na'in-rua mak ne'e nafatin. Nafatin ativu, membru ativu Polísia Nasionál Timor-Leste. Obrigadu, mak ne'e. Komisáriu, karik. Oh, tiha ona, obrigadu. Obrigadu, ne'e, dia fala, ya.